Kapani takukte Kwchwng lamsogani langmani TV YouTube channel o joto nai tongnai khajani takukte Kwchwng norok joto no nugui tongkha ani screen o bobagrani face o tomoro nije suijak tomoro mane chini bwskangni sal ba khanani sal omo hai jing bujiwi mano phiaba sing joto no sai mano joto tiprasa 14 lakh tiprasarok ni bagui kaisa constitutional solution riklana bagui bobagra bahok buksa tongnai chobak khlaimani kwbangma lukurok tini sal thamjar rominai hatai katoro kwbangma bobagrano phanina bagui joto tiprasa siklaro joto buma botolo joto tiprasa warriors rok thangjak aboni bagui bini dilio tongtotoi je kaisa tomorrow ni je bini peso sing rijak nukmani so guys aboni like sing naisigi ne ke bele wana masin sa khana ni sal sini bagui sal pasama sal dai thanai aboni bagui no sing naising lai thai te khana ni sal plai kotor hatai kotor porok kedoin nei kabangma lokoro phai kutum phainai aboni bagui no kotoma kaham poito khlaimani bisingo omono nai kotoma kaham sini joto hastini tiprasarok ni bagai bobagra plai kharma susu khairo susu plai ke bukha beljak osorowo tomoro ni rijak